Сывлӑх сунатӑп, хисеплӗ телекуракансем. Эфирта республика ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ. Сирӗнпе Анастасия Сидорова. Пӗлтерӗшлӗ хыпарсемпе халех паллаштарӑпӑр. Кирпӗч ҫине кирпӗч хурас вырӑнне бетонран тунӑ хатӗр пӳлӗмсенчен ҫурт хӑпартаҫҫӗ. Шупашкарта вӗсене туса кӑларакан завод ӗҫлеме пуҫланӑ. Кӑсӑклӑ япаласене тӗпчеҫҫӗ, ӗҫсем хатӗрлеҫҫӗ, ҫӗнӗлӗхсем уҫаҫҫӗ. Нарӑс уйӑхӗн саккӑрмӗшӗнче Раҫҫей наукин кунне уявлаҫҫӗ. Атте, урӑхла пулма та пултараймасть. Манӑн унта каймаллах. Анчах аннене ку хыпара ниепле те калаймастӑп. Ҫакӑн пирки эс пӗлтер. Шкула ҫак сӑмахсене каланӑ салтак ятне парасшӑн. Раҫҫейре нарӑс уйӑхӗн пӗрремӗшӗнчен тӗрлӗ 40 ытла тӳлеве 7% ҫурӑна яхӑн индексациленӗ. Ку улшӑну ҫӗршывра пурӑнакан 20 миллион ҫынна пырса тивет. Амӑшӗн капиталне ӳстернӗ. Пӗрремӗш кайӑкшӑн халӗ 630 пин, иккӗмӗшӗшӗн 833 пин тенкӗпе тивӗҫтереҫҫӗ. Ачаллӑ ҫемьесене тата 40 чӗрнеллӗ хӗрарӑмсене пӗр хут памалли пулӑшӑвӑн виҫи 7% ҫурӑ пысӑкланнӑ. Тивӗҫлӗ канура килте ларакансен страхлакан пенси укҫи те хӑпарнӑ. Унпа Раҫҫейри 31 миллион ҫын усӑ кураять. Канашри вокзалсем патӗнчи вырӑна тата Сӗнтӗрвӑрринчи патшалӑх тӑвне кӑҫал хӑтлӑлатаҫҫӗ. Кун пирки хӑтлӑ хула тӑрӑмне йӗркелесси федераци проекчӗ Чӑваш Енре мӗнле пурнӑҫланнине тишкерекен комисси ларӑвӗнче пӗлтерчӗҫ. Хӑтлӑ хула тӑрӑмне йӗркелесси конкурса Чӑваш Ен 2018-мӗш ҫултанпа хутшӑнать. Пӗлтӗр ку тупӑшӑва Канашпа Сӗнтӗрвӑрри хулисем ӗҫсем тӑратрӗҫ. Палӑртма кӑмӑллӑ, ҫӗнтерчӗҫ те. Ҫак проектсене пурнӑҫлама кӑҫал федераци хыснинчен 164 миллион тенкӗ ытла пӑхса хӑварнӑ. Ӗҫсем туризмпа ҫыхӑннӑ. Вӗсем Аслӑ Атӑл ҫулӗ туристсен маршрутне аталантарма май памалла. Канашра чукун ҫул вокзалӗ патӗнчен пуҫласа автовокзал таран хӑтлӑлатасшӑн. Ҫакна пурнӑҫлама 135 миллион тенкӗ ытла кирлӗ. Унран 92 миллион тенки федераци хыснинчен килет. Ӗҫе вӗҫлесен ку лапам республика хӑнисене ҫеҫ мар, транзитлӑ пассажирсене те Чӑваш Енри паллӑ вырӑнсемпе паллаштарма май паракан вырӑн пулмалла. Сӗнтӗрвӑрринчи проект вара 94 миллион тенкӗпе танлашать. Укҫан пысӑк пайӗ федераци хыснинчен килет. Канмалли вырӑн, уҫӑлса ҫӳремелли, ҫемье ҫавӑракансем валли лабиринт тата ытти те. Проектра нумай япалана шута илнӗ. Вӑл пурнӑҫласан туристсен йышӗ палӑрмаллах ӳсмелле. Икӗ тӑрӑхра та ӗҫсене ҫуркунне пуҫласшӑн. Алина Сусметова, Сергей Качинский, Павел Редков, Чӑваш Ен наци телевидени. Кирпӗч ҫине кирпӗч хурас вырӑнне бетонран тунӑ хатӗр пӳлӗмсенчен ҫурт хӑпартаҫҫӗ. Шупашкарта вӗсене туса кӑларакан завод ӗҫлеме пуҫланӑ. Кунашкаллисем халиччен Чӑваш Енре пулман. Унӑн ӗҫӗ-хӗлӗпе Чӑваш Республикин Патшалӑх Канашӗн депутачӗсем те паллашрӗҫ, канашлу ирттерчӗҫ. Заводра хатӗрлесе хунӑ пӳлӗмсенче малашне пин-пин телейлӗ ҫемье пурӑнӗ. Пӗрисен апатланмалли, теприсен вара ҫывӑрмалли вырӑнӗсем хатӗр кунта. Хальлӗхе ку меслете усӑ курса Ҫӗнӗ Шупашкарта нумай хутлӑ ҫуртсем ҫӗклеме палӑртаҫҫӗ. Унӑн чи лайӑх енӗсенчен пӗри – кӗске вӑхӑтра пурӑнмалли вырӑна туса пӗтересси. Заводра кунне 12 блок хатӗрлеҫҫӗ. Ку технологи ҫӗнӗ мар, ӑна Совет Союзӗнчех усӑ курнӑ. Ҫапах та Чӑваш Еншӗн ку ҫӗнӗлӗх. Ҫак япала вӑл пурнӑҫа ҫӗнетет. Вӗсем ҫак паянхи завод вӑл ыранхи пурнӑҫ валли хатӗрленӗ япала теме пулать. Мӗншӗн тесен строительство енӗпе ӗҫлекенсен ӗҫлекенсен ӗҫне ҫӑмӑллатать ку. Ҫӑмӑллатать, хӑвӑртлатать тата лайӑхлатать. Паллах, ку ҫӗнӗ рынок. Кун пеккисем пирӗн мӗнле каламалла ӗнтӗ, вот ҫӗнӗ Чӑваш Енте, ҫӗнӗ историнче пока пӗрремӗшӗ. Нумай хваттерлӗ ҫурта виҫӗ-тӑватӑ уйӑхра ҫӗклеме пулать. Хӑвӑртлӑх ӗҫ-пуҫ тӑкакӗсене сахаллатать. Эппин, пурӑнмалли вырӑнӑн пӗр тӑваткал метр хакӗ те йӳнӗрех пулмалла. Хваттер туянакансен черет кӗтмелле мар. Блоксене усӑ курса социаллӑ объектсене хӑпартма пулать-и тесе кӑсӑкланчӗҫ Патшалӑх Канашӗн депутачӗсем. Завод ӗҫченӗсем палӑртнӑ тӑрӑх, енчен те хушу пулсассӑн проект туса кирек епле ҫурт валли те блоксене хатӗрлеме пуласси ҫинчен пӗлтерчӗҫ. Промышленноҫ тата хими кластерӗсене кӑҫал Раҫҫейри суту-илӳпе промышленноҫ министерствин реестрне кӗртмелле. Ку йыша лекни пӗрлешӗве кӗрекенсене федераци хыснинчен хушма тӗрев илме, республикӑн экономикине аталантарма май памалла. Кун пирки Чӑваш Енри экономикӑн тата пурлӑх хутшӑнӑвӗсен министрӗ Дмитрий Краснов массӑллӑ информаци хатӗрӗсенче ӗҫлекенсемпе йӗркеленӗ пресс-конференцире пӗлтерчӗ. Промышленноҫ ипотеки – ҫӗнӗ тӗрев пӗлтӗр кӑна ӗҫлесе кайнӑ. Унпа республикӑри 19 пӗрлешӳ 1 миллиард та 700 миллион тенкӗлӗх усӑ курнӑ. Иртнӗ ҫулта Чӑваш Енре икӗ ятарлӑ инвестици килӗшӗвне ҫирӗплетнӗ. Ун шайӗнче пӗчӗк тата вӑтам хӑватлӑ тракторсем кӑлараҫҫӗ, водород перекиҫне хатӗрлеҫҫӗ. Паянхи куна 195 ӗҫ вырӑнӗ йӗркеленӗ. 2030-мӗш ҫул тӗлне вӗсен шучӗ 700-е ҫитмелле. Чӑваш Республикин социаллӑ тата экономика аталанӑвӗн ятарлӑ программипе Ҫӗнӗ Шупашкарта тата Патӑрьел тӑрӑхӗнче индустри паркӗсен строительствин пӗрремӗш тапхӑрне вӗҫленӗ. Кӑҫал ӗҫе малалла тӑсӗҫ. Туризм та тимлӗхре. Ку тытӑмра 4 пине яхӑн ҫын вӑй хурать. Туризм тата индустри тараватлӑхӗн наци проекчӗпе Чӑваш Республикине 308 миллион тенкӗ ытла килнӗ. Унпа хӑнасене вырнаҫтармалли модульлӗ ҫуртсем ҫӗклӗҫ. Кӑҫал палӑртнӑ наци проекчӗпе республикӑна тата 52 миллион тенкӗ ҫитмелле. Ӑна туризм инфратытӑмне аталанма, шыва кӗмелли вырӑнсене хӑтлӑлатма тӗрлӗ ӗҫ-пуҫ йӗркелеме ярӗҫ. Ку йышра вӗри мунча, ӗлӗкхи техника тата ҫӗршыври халӑхсен юрӑ-кӗвӗ фестивалӗсем. Цифра хатӗрӗсем те вӑй илсе пыраҫҫӗ. Ҫынсем социаллӑ пӗлтерӗшлӗ пулӑшусен 80 процентне электронлӑ мелпе илеҫҫӗ. Алексей Зотиков, Дмитрий Ковалев, Павел Ритков, Чӑваш Ен наци телевиденийӗ. Кӑсӑклӑ япаласене тӗпчеҫҫӗ, ӗҫсем хатӗрлеҫҫӗ, ҫӗнӗлӗхсем уҫаҫҫӗ. Нарӑс уйӑхӗн саккӑрмӗшӗнче Раҫҫей наукин кунне уявлаҫҫӗ. Ҫӗршывӗпех тӗрлӗ мероприяти ирттереҫҫӗ. Илья Николаевич Ульянов ячӗллӗ Чӑваш патшалӑх университечӗн студенчӗсем те ӑслӑлӑхпа туслӑ пулнине ҫирӗплетеҫҫӗ. Ҫитӗнӳ тӑвакан хастарсене республика Пуҫлӑхӗ Олег Николаев саламларӗ. Ӑсчах е профессор, академик е студент пурте вӗсем ӑслӑлӑх анинче вӑй хураҫҫӗ. Чӑваш патшалӑх университечӗн вӗрентекенӗсем те, унта пӗлӳ илекенсем те пӗринчен тепри маттур. Каччӑсем техникӑпа туслӑ пулнине кура робот е тата ытти япала ӑсталаҫҫӗ пулсан, пикесем ешӗл ҫимӗҫе ҫӗрсӗр ӳстермелли май шыраса тупнӑ. Ятарлӑ хутӑш ӑна хӑвӑрт аталанма пулӑшать. Хатӗр вырӑн нумай йышӑнмасть. Ҫулла та, хӗлле те килте усӑллӑ апат пур. Тӑрӑшуллӑскерсем хӑйсен ертӳҫисенчен тӗслӗх илеҫҫӗ. Сӑмахран, Анастасия Алексеева университетра вунӑ ҫул ӗҫлет, студентсене ҫул уҫса парать. Манӑн ӗҫ хими енӗпе ҫыхӑннӑ. Эпир ҫӗнӗ материалсем уҫма тӑрӑшатпӑр. Студентсемпе пӗрле ӗҫлетпӗр, вӗсене хими енӗпе интереслентерме тӑрӑшатпӑр. Тӑрӑшни харама каймасть. Ӑслӑлӑх енӗпе ҫитӗнӳ тунисене те чысларӗҫ уявра. Улттӑмӗш курс студенчӗ Анюта Ерлыгина чи лайӑх студент-тӗпчевҫӗ конкурсра палӑрнӑ. Кӑҫал Раҫҫей наука фончӗ конкурсӗнче питӗ пысӑк грант хамӑрӑн командӑпа наука ертӳҫипе ҫӗнсе илме тивӗҫрӗмӗр. Ҫак ӗҫ психологи енчен предпринимательсен мӗнле мӗн кирлӗ предприниматель пулма студентсен хушшинче ҫавна ҫавӑрса ямашкӑн мӗнле пулӑшу парать университет ҫак ӗҫпе нумай статьясем ҫыртӑмӑр, ӗҫ ирттертӗмӗр. Калас килет, Испания ҫӗршывӗнче те пичетленме май пулчӗ. Ҫакӑ питӗ савӑнтарать. Ҫамрӑксем пирӗн пуласлӑх. Шӑпах вӗсен шухӑшӗсем пирӗн пурнӑҫа пуянлатма, ҫӑмӑллатма, меллӗрех тума пулӑшаҫҫӗ. Чӑваш патшалӑх университечӗн студенчӗсем малалла ӑслӑлӑха аталантарма шантарчӗҫ. Халӑх ыйтӑвӗпе сӗнӗвӗ малти вырӑнта. Вӗсене йышӑнса кирлӗ ҫӗре ҫитерме регионти суйлав штабӗ пулӑшать. Раҫҫей Федерацийӗн Президенчӗн кандидачӗ Владимир Путин шаннӑ ҫыннисем те ҫак вырӑнтах общество шухӑшӗн лидерӗсемпе пухӑнчӗҫ. Канашлура вӗсем Мускавра иртнӗ тӗлпулӑвӑн пӗтӗмлетӗвӗсене сӳтсе яврӗҫ. Регионти суйлав штабӗ тӗрлӗ енлӗ ӗҫе пурнӑҫлакан вырӑн. Республикӑра пурӑнакансен унта ҫитсе ҫивӗч ыйтусем ҫинчен пӗлтерме тата вӗсен хуравӗсене тупма пултараҫҫӗ. Штабра тӑтӑшах тӗл пулусемпе тишкерӳ ӗҫӗсем ирттереҫҫӗ, пӗр-пӗрин шухӑшӗпе, ӑсталӑхӗпе тата ӗҫӗ-хӗлӗпе паллашаҫҫӗ. Хальхинче вара калаҫӑва Раҫҫей Федерацийӗн Президенчӗн кандидачӗ шаннӑ ҫыннисем ирттерчӗҫ. Икӗ кун Мускавра пулнӑ вӑхӑтра вӗсем Чӑваш Еншӗн тата ытти регионшӑн пӗрлештернӗ ыйтусене. ыйтусене сӳтсе явнӑ. Вӗсене татса памалли майсем ҫинчен каласа панӑ. Раҫҫей Федерацийӗн Президенчӗн кандидачӗ Владимир Путин шаннӑ ҫынсен шутӗнче «Грани» издательство ҫурчӗн ертӳҫи Наталья Колыванова, трактор тӑвакан заводсем концернӑн пуҫлӑхӗ Андрей Водопьянов тата «Химпром» пӗрлешӳ директорӗ Дмитрий Колчин. Тӗл пулура патриотизм темине, ҫамрӑксен политикине аталантарассине, ҫӗнӗ проектсемпе программӑсене пысӑк тимлӗх уйӑрнӑ. Ҫак енсемпе регионти суйлав штабӗнче те тивӗҫлӗ шайра ӗҫлеме палӑртаҫҫӗ. Ҫамрӑксене ҫул, аслисене хисеп. Тӑван ҫӗршыв ҫинчен юрӑри сӑмахсем яланах пӗлтерӗшлӗ. Яшсемпе хӗрсем тӗрлӗ вырӑнта вӑй хураҫҫӗ. Вӗсем маттур, хастар, пултаруллӑ, пуҫаруллӑ. Ҫавнашкал каччӑсемпе тата пикесемпе Раҫҫей Федерацийӗн Патшалӑх Думин депутачӗ Алла Салаева тӗл пулчӗ. Савнӑ хӗр агроном, эс ҫаплах ҫывӑрман, вӗренетӗн ӗҫлен кунӗпе ҫӗрӗпе. Чӑнах та, Василий Волгин сӑввинче палӑртнӑ евӗр ҫамрӑк чухне ҫывӑрма та вӑхӑт ҫук. Ӑс пухма, аталанма, ял хуҫалӑхӗнче е предприятире тӑрӑшма, ытти пуҫарӑва хутшӑнма та ӗлкӗрмелле. Трактор заводӗнче 1712 ҫамрӑк ӗҫлеҫҫӗ. Вӗсене валли аталанма пӗтӗм май пур. Фестивальсем ирттереҫҫӗ, ҫамрӑксен слечӗсем пулаҫҫӗ часах. Халь улттӑмӗш мартра пикесен конкурсӗ пулать. Тӗнчери фестивале икӗ ҫамрӑк пирӗн заводран каяҫҫӗ. Саккунпа килӗшӳллӗн 36 ҫулччен яшсемпе хӗрсем ҫамрӑксен йышӗнче. Аслӑ шкулсенчен вӗренсе тухсан вӗсем ӗҫлеме вырнаҫаҫҫӗ. Ӗҫлекен каччӑсемпе пикесене тӗрлӗ ӗҫ-пуҫа явӑҫтармаллине палӑртрӗҫ тӗл пулура. Вӗсен пуҫарӑвӗсене ҫӗршыври ҫамрӑксен политикин аталанӑвӗн стратегине те кӗртнӗ. Вас всех объединяет главное, главное желание и стремление развиваться, развивать свою республику, свою страну. И, конечно, самореализация сейчас выходит на первый план. Предприятисенче ҫамрӑксем расна проект пурнӑҫлаҫҫӗ. Сӑмахран, Шупашкарти электроаппарат заводӗнче «Астӑвӑма упрар» акци йӗркеленӗ. Унпа килӗшӳллӗн электротехника никӗслевҫисен вилтӑприсем ҫинче эмблема вырнаҫтарӗҫ. Паянхи тӗлпулу ман шутпа иртрӗ питӗ лайӑх. Ҫамрӑксем хӑйсем валли питӗ нумай информаци пӗлчӗҫ тесе шутлатӑп. Ҫамрӑк специалистсем валли ҫӗнӗ программӑсем пирки пире каласа пачӗҫ. Пурне те килӗшрӗ тесе шутлатӑп. Мана та, мана та питӗ килӗшрӗ, питӗ питӗ савӑнтӑм. Алла Салаева депутатпа тӗл пулма ӗҫлекен ҫамрӑксем хӑйсем пуҫарупа тухнӑ. Вӑл усӑллӑ пулнине палӑртаҫҫӗ яшсемпе хӗрсем. Алексей Зотиков, Юрий Марков, Чӑваш Ен, наци телевиденийӗ. Виҫ кун маларах ашшӗне ятарлӑ ҫар операцине тухса каясси пирки пӗлтерет. Атте, урӑхла пулма та пултараймасть, манӑн унта каймаллах. Анчах аннене ку хыпара ниепле те калаймастӑп. Ҫакӑн пирки эсӗ пӗлтер. Ку сӑмахсене калаканӗ Роман Шалаев. Шупашкарти тӑваттӑмӗш лицее Роман Евгеньевич ятне парассипе халӑх итлевӗ иртрӗ. Унта вӗрентекенсем, ачасем, ашшӗ-амӑшӗ хутшӑнчӗҫ. Роман Шалаевшӑн Чӑваш Ен ют мар, ашшӗ ҫар ҫынни, ҫавӑнпа хуларан хулана куҫма тивнӗ. Роман Шупашкарта 12 ҫул пурӑннӑ. Кунтах 51-мӗш шкула ҫӳреме пуҫланӑ, халӗ вӑл тӑваттӑмӗш лицей шутланать. Ашшӗ ҫар ҫынни пулни ача пурнӑҫ ҫулне суйласа илнӗ чухне те витӗм кӳрет. Роман Шалаев Сиринчи хирӗҫтӑрӑва хутшӑнать, ятарлӑ ҫар операци пуҫлансан хӑй ирӗкӗпе унта тухса каять. Вӑрманҫӑ хушма ятпа ҫӳренӗскер пӗринче хӑйӗн ушкӑнӗпе тан мар ҫапӑҫӑва кӗрет. Тӑшман артиллерийӗнчен пеме пуҫласан вӑл аманать. Йывӑр суран пулнине пӗлсен хӑйӗн ушкӑнне каялла кайма хушать. Ҫак тапхӑрта тата пилӗк тӑшмана вӗлерме ӗлкӗрет. Хӑй те ӗмӗрлӗх куҫне хупать. Халь тӑваттӑмӗш лицее ун ятне парасшӑн. Ҫакна сӳтсе явма пухӑнчӗҫ те пӗлӳ ҫуртӗнче. Татьяна Федорова Роман Шалаевпа пӗрле пиллӗкмӗш класран пуҫласа тӑххӑрмӗш класчен вӗреннӗ. Халь унӑн хӗрӗ ҫак шкула ҫӳрет. Тӗпренчӗкӗ пӗр класра вӗреннӗ Роман паттӑрлӑхӗ пирки пӗлтӗр тет те вӑл. Я и все мои одноклассники полностью поддерживаем. Кунти ачасем, вӗрентекенсем Роман пирки лайӑхпа ҫеҫ аса илеҫҫӗ. Ҫуралнӑ кун чухне пӗтӗм класӗпех киле йыхравлама пултаратчӗ. Тӑххӑрмӗш класс хыҫҫӑн ҫемйипе Мускав ҫывӑхӗнчи хулана куҫса кайнӑ, апла пулин те пӗрле вӗреннисемпе йӗркелекен тӗл пулӑва килме тӑрӑшатчӗ. Ун ҫинчен нумай калама пулать тата ыррине ҫеҫ. Ҫапла теҫҫӗ Романпа пӗрле шкулта вӑхӑта ирттернисем. Пуху вӗҫӗнче пурте пӗр саслӑн пулчӗҫ. Лицее Раҫҫей Геройӗн ятне памалла. Спасибо большое. На этом наше общественное слушание подошли к концу. Эпир пирӗн лицея Шалаев Роман Евгеньевич ятне хисеплесе панишӗн питӗ хӗпӗртетпӗр. Пирӗншӗн ку питӗ пӗлтерӗшлӗ. Мӗншӗн тесессӗн Роман Евгеньевич ҫак лицейра вӗреннӗ. Вӑл пирӗн ачасемшӗн, паян ҫакӑнта вӗренекен пӗтӗм ачасемшӗн питӗ пысӑк тӗслӗх. Тӗслӗх мӗнле ҫӗршыва юратмаллине, мӗнле ҫӗршыва хисеплемеллине. Алина Сусметова, Сергей Качинский, Николай Марков, Чӑваш Ен наци телевиденийӗ. Икӗ ҫул иртсен ӑмӑртӑва ҫӗнӗрен пуҫарса янӑ. Кунта куҫ лайӑх курни, тимлӗ пулни кирлӗ. Сӑмах квадрокоптер ҫинчен пырать. Вӗсем сывлӑшра епле вӗҫесси ҫынран килет. Ҫак енпе маттур ҫамрӑксем валли тӗп хуламӑрта иккӗмӗш хут тупӑшу йӗркелерӗҫ. Шупашкарти ачасен «Кванториум» технопаркӗнче иртенпе шӑна сӗрлет. Вӗсене сывлӑша хӑпартакансем республикӑри хастар яш-кӗрӗм. Тупӑшу ҫӑмӑллисенчен мар, ӑмӑртмалли ҫул ҫинче темиҫе тӗрӗслев витӗр тухмалла. Ачасене икӗ тапхӑр кӗтрӗ. Пӗрремӗшӗнче вӑхӑта пӑхса вӑйлисене суйларӗҫ, малалла вара олимпиадӑри йӗрке тӑрӑх. Финиша чи хӑвӑрт вӗҫсе ҫитекенсем малтан мала куҫса пычӗҫ. Старта тӑриччен дронсене ачасем пысӑк техникӑна пӑхнӑ евӗрех тӗрӗслерӗҫ. Вӗсене ку питӗ кӑсӑклантарать. Эп дронпа кӑҫал тытӑнтӑм заниматься тума. Ман шутпа дрон вӑл питӗ интереслӗ япала. Санӑн унта куҫпа пӑхма пӗлес пулать, желани кирлӗ. Манӑн аттепе анне ҫак япалана поддерживать тӑваҫҫӗ. Эп мӗн тӑватӑп, вӗсем манпа мухтанаҫҫӗ, савӑнаҫҫӗ. Ӑмӑртӑва республикӑри тӑрӑхсенчен пурӗ 37 ача хутшӑнчӗ. Малашне ытти регионти хастарсене чӗнесшӗн. Пулас инженерсем коптерсене хӑйсем те ӑсталаҫҫӗ. Кунта ачасене «Кванториум» технопарк ҫитӗнӳ лапамӗ пулни пулӑшать. Шӑпах унта ҫамрӑксем пилотсӑр вӗҫекен хатӗрсемпе паллашаҫҫӗ, тупӑшӑва хутшӑнма хатӗрленеҫҫӗ. Татьяна Матросова, Сергей Качинский, Николай Марков, Чӑваш Ен наци телевиденийӗ. Чӑваш Ен наци телевиденийӗн эфирӗнче республика ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ пулчӗ. Ҫакӑнпа эпӗ, Анастасия Сидорова, сирӗнпе сывпуллашатӑп. Чипер юлӑр.